Assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi di channel Naura Aira bersama Naura. Hai. Aira. Hai. Ayo, malam ini kita mau mereview apa? Mau unboxing apa ini? Papan tulis. Ya, ini kita baru beli dari Ikea ya teman-teman. Di sini nama produknya malah papan tulis yang kita beli ini warnanya bingkainya pink. Di sini kalau kita beli di Ikea kemarin sekitar 349.000 ya, berarti 350.000. Dan ini buat belajarnya kakak Naura. Halo. Coba kita sekarang buka ya. Di sini produknya, kualitasnya juga kayunya kayu bagus ya, sepertinya. Dan memang IKEA sudah terbukti dari kualitasnya. Oke, kita buka saja produknya. Set, dibuka. Sini dibuka. Buka. Dulu. Buka dulu sama pipi. Di sini ada apanya nih? Ada petunjuknya ya. Ini ada petunjuknya. Di sini lihat petunjuknya ya, semua produk IKEA pasti semua ada petunjuk cara assembly, cara memasangnya. Dan ini semua sangat mudah. Oke, di sini ada dapat apa ini? Aduh, saya juga nggak tahu nih, nanti kita lihat aja. Ini terlepas ya. Nanti ini
Nah, setelah itu kita angkat. Awas, awas. Kita angkat. Yeay. Mama, Kak, bangkunya dibuka gak? Angkat lalu di sini dipasang. Ini datang. Benerin dulu. Ini dulu. Ini mana pika. Nama. Teman-teman, masih malu-malu teman-teman. Ya udah, jangan lupa klik like, komen dan subscribe. Dadah.